আমরা বাড়ি বাড়ি আইতেছি মহারাজা দিয়ে সবাই বাড়ি যাও ভোট চাও যাতে এবার আমরা জয়ী করে আমরা প্রথমে ঠিক আমাদের ক্যান্ডিডেট মেরে যাবো না আমরা 3 বলেছি আনারস তো এবার মহারাজা Hoilano bubagrano belai kena hambai maruo anu bagai hinba bo chongmani bisingtui khlaioi 45 constituency o ano candidates namoi rohorka boni o wansukmani boni o hamjakmani marini bethai chung thainai 16 tariko vote dioi 2 tariko result manmani yagulo bini o marini bethaina chung dilainai tabu ang sanane musumaka haise ani Kamalpur 45 ni ngoi nai jotto warriors rok jotono samung kaham khlai tongo tamo burui tamo sikla tamo tepramathani joto sengkrak rok jotono palbak sakhlai chung kha khom khlai chung samung khlai tonglayo tabuk sikla rok bai ani oro constituency ni sikla rok bai kaisa meeting pai drop hinkai door to door program khlai tongmani ang Fulsori GP area o ordek khlaimani yagulo yango sikla rok bai meeting YTF rok bai meeting ni bagai ang na phaika borok a jaga o candidate chara door to door khlaimai ang tonglayo tabuk ang thangnai ar tini je chung wanjui nukhungbo thanglaya kone door to door program khlaimani belai kheno kaham borok ni sara manai tongo borok chungno asuke hamjago borok ni hamjakmani chungno phatarotoniya noro chung good dinai nung nok bisingo che habai ma asuglangnai chair phunugoi toni o tui khani o cha khlailayo amahai borok ni mane response kaham manai tongo hinka aboni bagai ang asabadi chini Kamalpur 45 o chung tipramotha win khaimanai hini Oh, so we not